Punima Numit asigi thana watol likhalakuna ngasigi sigumba lampa kaside hek khongdarakwa galoinana mamangdagi chathaduna lakpa Manipurisahityasamiti Thoubal gi hana sinjakhiba Phairen Thabalda Sheidinnaba haina kauba adugumba Seireng Sheidinnaba sigi Manipurda ahan boina pangthok seriba dugumba Thoubal gi mangalda Seireng thinaba haiba Thouram masi haujanabagi damakta mayam punamaki ayaba logjaraga ngasigi asigumba Manipurisahityasamiti Thoubal na sinba Phairengi Thabalda Sheidinnaba haiba sigi anirak suba ngasigi punima numit asida ngasi asigum function asida wangmataba youth club ki lampak Thoubal wangmatabada sinjariba sumba lampak asidanta Mingmoina Panjarbada Laimuzam Manau Singh Vice President Manipurisahityasamiti Thoubal Amadi Sheidinnabagi Loinana asigumba ngasigi ningthijaba aduguma Thoubal asida Sheidinnaba sida pampham langda lengsin biriba aikoigi masak nairaba maruoina Laimuzam Murja Manau Singh Vice President Manipurisahityasamiti Thoubal amadi lamdam asigi aibi Saitapadi ningombam anibu lengyan piduna ikai khumnaba unnabagi damakta ahanbada sinja langjaribagi maikaida ningsingjari Ngasigi asigumba Sheidinnabagi Thouram masi ahanbada haukiba Chahi lising macamapan lising aniga subna kunga humdoigi February gi tang marida matamadugi tara marini panba thajada ekoi wangmatabagi manungda leba strawberry kauba dugumba leikonu da pangthok sekiba Thouram maduni aduba hariba mafam madu khitang sinbadagi ekoi khitang thaidok thaijin dawjaraga hariba mafam asida aikoi sinjabani masina madugi damakta aikoi sigu mafam chaba yanga sinjabani masigi damakta ngakpigani loina Thouramgi makha chatjarakwa sidi ngasigi asigumba Seireng Sheidinnaba sigi welcome address pibinabagi damakta mingoina panjarbada asigi oja el sambo welcome address ki damakta kauksinjari han mamaktada lengbirik libe pongma pubu kongno na khuramjari ngasi Manipurisahityasamiti Thoubal na sinjaba ani suba Phairengi Thabalda Sheidinnaba Thouram asida ngasi gi Thouram mapugi pampham langda lengchin biriba ningwaina panjaraga Laimuzam Manau Singh Vice President Manipurisahityasamiti Thoubal matam chana lengbiraktuna asuguma Thouram asi hau matam chana hauna hona bada mateng pangbiba madi asugma Thouram asibo harau ke amna lengbirakuna yaubibagi namakta taramna oksari mathangda ngasigi Sheidinnaba puina laibiriba nengumam Saitapadi Devi aibi ngasigi Thouram asi matam chana lengbirak tuna Thouram yaubirak bagi namakta sorry Yogi bagi damakta taram nokseri amadi ngasigi Thouram asida ikoina baton tokjarobada baton phangduna lengbiragliba aibi sing amadi lekai maru mapang sing punma mapu subjanna taram noksabagaloinana ai wafam basi matang aswaida loisinjaki thank you all asiguma Thouram asigi welcome address bibikiba oja sambu thagachari loinana ngasi asigumba aikoina Seireng Sheidinnaba siguma Thouram asi mamangda aina so hojikta
ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯕꯦꯔꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯕꯦꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯗ ꯍꯥꯏꯅꯖꯔꯒ ꯈꯔ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯗꯤꯟ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ Ngasigi Phairengi Thabalda Sheidinnaba Thouram asigi Thouram mapu oina mayai tangbada lengsinbiriba ling oina panjarabada Sri Laimujam Manau Singh Vice President Manipurisahityasamiti Thoubal bu ai anbada kai kunnaku jari oina namangda lengsinbiriba Thoubal gi Seireng asibu Sheidinnaba sida lengbirakliba tongan mafamdagi aina ujabada tenthadagi lengbirakle wangjingdagi lengbirakle aduga maroina Thoubaldagi ayam punamaksu ai kaikhunnabu jari ngasigi Thoubal gi Seireng asi hogdokpagi oina ihan hanba Seireng amatang ahak pathokjage Seireng gi maming aigi ming Phairen tha naken thana naupuraduna mathang khomdoirakle kumja magi macha tarani thoi sajibu mingaubadagi lamta mingthonba laurok panthagi sainol khomkat khrabada taibang se trak jingsinba waksing isega thangnaba amadi yawi hainaba sayam pokpigi hongnaba mangau thikraba mopa aini Phairen tha sumbrei mapal hikha mapal hainong mapal napadat thet hangam mapal phaijom setuna thorakledo ai sarur khok chakhok laktagi sausinaduna hairari kanana hairiba aibo angawba leisil aidi supnatagi humdokpadani lanmaigi tangboising aidi kanjabani maru kokluraba aigi singlon mapal aigi tampak iramdam aigi usal khangra aigi uyung sai aigi singthang mapal aigi thel aigi singjum nungsi na humbibani nami ba malayam sangbana ba peru mansang sijang khok komol yaipal pulai pambi sunda aduna atya thaksi yengune Phairen thagi aigi thasugi tangkhai ngasigi Thoubal magi hata oiduna leiba saktam se teing ba thajase masi aigi maithong duni masini aigi maithong duni mayam bom kana khurumjari Thagachari nasigi Seireng Sheidinnaba sigi Seidin mapuna Seireng ama pathokpiduna ngasigi asigumba Seireng Sheidinnaba si hogdokpibagi pungpham chapchana hogdokpiduna hujikti akhoi Seireng Sheidinnaba si lakpiriba Seireng bu pabigadabu khwai punamakki mafamda sinajabagi tanja adu logjanabagi matam lai loinana akhoi Thoubal asisu akhoi tungda thambiribasingna amutang laikthokpiru yengbiragadi Thoubal asisu chapchana thoi haiba tanja adumak mayamda haijari loinana ngasi asigumba aikoina ngasi Thoubal Seireng Sheidinnaba haiba asigumba aikoigi Thouram asi discovery Kangleipak haiba YouTube Thoubal sida hoji aikoi live oina sandokchari masina anakpada rapade lebirba khwai punamakna asigumba YouTube asida yengbiduna ngasigi asigumba Seireng Phairen gi Thoubal da Sheidinnaba sibo thawai hakchang yauna yengbiduna mayamgi pungning hakchang potha biolunena lalaksida subang haktang potha bire haraga
ngahak aikoigi tunggi poram sing yapi na bagi tanja adu logjeri mathang asidi aikoigi Seireng pabigado sing maroina akoi kuntraga mari mangadi sujai adubu hauji aikoi Seireng asi Seidin mapuda aikoi sinajaraga Seidin mapuna mathang mathang kokhatchana bagi tanja adu lohon jagi haina puna makem phamda ningsingjari microphone ani display ina ani display hambe yindam roge video hambe ani khakhtang kan tor maga yumdai lawru sida hawgal he tawdu ngai gadra ta sidagi ama he khanbiro ara para anak para tawbiro ga ara para hadana phala ngasigi Thabalda Sheidinnaba Seireng asi aini ihan hana lokotjaribasi khoigi sarat salam wangjingdagini sarat salambu Seireng amatang pathokpinaba ai ningsingjari laptop bahasi ngasi si present oidaba male aduna ai mathangda mulokhatjage khoigi Rameswar sarungbam Seireng amatang pathokpinaba ai hangatjari laptop raga Bangta Punampur kai kuna usari ngasigi Thabangi Seireng Sheidinnaba sida ai Seirengi mami saktam se kanani yekani kwak su khongki saroi su paiki ango khunu sung ngangkhui lanki minok tamliba tiagi pakta ayuk ama ngauna hai khama lai nobab hainam ye nama pan salamki aduga muksu laina choina kelamki ahingi singarai wakhangi sana yambi thakta ayuki lila pakna amuk mitari bra matangi pungning ngang le satam liba tingkhangi gulapu wang saliba kurau mapan tera mapan kirawasu pomchan nariba kombirei kundolei yengpatamak yengki matamna mit choidana mikup amatang mifam hongdana adungagi Thabangi hing aitagi okiba saktam maning tamkiba punging laka matangdi mairi na humlakpada khangogda thamoi di chingchang na pomsing tumna lamai chakhi yekpang mamogda saktamdo taru taseng na maithong na si chu thenga tholaklaba su thanin thabanse inga gi pungning atia da thawan singa nomangdaba Phairengi hangama pangi labukta saru gi mi oina kungbi nonghau ngai khigada masu gi yening gi mangladana pungning hiri koleba lebak laikom pungning hiri koleba lebak laikom puna program se sina hande ke disi mathangda muk lokhatjage khoi Risikanta Seireng amtang pathokpinaba haijari Doctrine. Mathang asidi pickup tagi laiton pickup. Lakpiraga di lengsin berak na baningsing jadi. Tinbiri ba kwai puna makpo aina ahan mamaktada kongnon koromzare aigi Seirengi maming nungsiba phajaba amam angan khangdana
kapai kapai satuna oina zarei palem panthauda sauraki nungsiraba taibang palda nungsi parei lipunna sin birami haksang kayat palemgi khomlang irikna khangalai nungsiba phajaba tanglaba lamdamni malemda sumatlaba saktam tana laiteng laba khusem haiba mapuna sembirami pukning hunaba phurup kayana kundari nungsi chanana hingminai awaba taba tembangnai ngamde changlakpa yeknaba sing asum aran thinaduna wakal ki tharumda unkhatnari ngai akal aring singnaduna khantharudaba mikupta saphong lai sarai makol mitop singna saijin sayan nakna maka phongna noklai ifurup laining sakhaiduna igi lakhong chen naba laimai sidagi yelomi muthatnaba maning tamna hingduna semnabani makhoigi puwari palemgi phajaba mangdanaba milu pirang sinthadana thawai khubak ta haptuna lepli asengba masa singna arol uthup haitraba ningthiraba thabal gi phajabana thore I tapna khangora sanu ora sanu matago pungning huna phajaraba masek mangalda urei nokbi ba saktam thajabu ngamlabi maithong tathak misnana amuba samlang haigatuna thamoi maka phawna yenglakpa kaungamdaba thongdokom ningsinghalle yengriba makhei penai daba saktam do layningki inak nakna nason pikna so hainingi mapoksi magi thadok loi nusibi punong pukuramjar 자, 뭐 저기 다 둔다. on toraba tawre mathangda mo kokthokjage kinandaras hello nang kai ho ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ Seireng Sheidinnabasi ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯣꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯛꯁꯟꯕꯤꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯇꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯥꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯏ te tamthiba sa makhalamani miyoi banate mitambalni masage wakhal yaujadaba chapi tharaga chatba ghari ne mot leijade migina magi mot saduna chachabane lan nang karigi mai pakpa lan nangi mai pakpa haibabu karino nangi tongjaba haibabu karino marum kondi sanabagi thodokne si kangaga si kadai dano tongliba sangsar si pokpana pharibra si bana pharibra muni rishi kayana amuk hanna poktanaba ningli lai pokpa siba masina lai na thaba mapokni ai amuk pok sira aibu amuk si sira punduna chali mayagi Thourina pokningli ai hanna miyoi bagi mapokta penai dawa pubiri aibu maya marisika gum sadhu vaishnov kayana veda shastra yengduna thiri siba leitraba bhagwan na leiba mafam aduda thiri tali akhang ahi kayana ningli soli puja taunari mahaki pokpa siba naidraba phangnanaba phangamde mayagi mapok ta pokluba ekoina landa hingbana chumlibro sibana thona phaba sakera hingbana pangdaba sakera bunamak phai punamak phate kok tune wakhan tinaba kok tune wakhan tanadriba kok ram mandir
Jisu Christ laisang nate dharma pumbagi laisang kana dharma punamak pumbagi laisang kanagino karigino somdana ama asomdana ama mina ama laina ama tamba haibaduni dharma haiba posidi jat bijat khaide achau pisak naide kanglup naide amatani igi machugumbani kaidano ekoina sagaliba kaidano ekoina waraunariba amaga nungsinajaba sengkat nungsinadana sengkat panatana karisu oiraroi kanana lan loiba ngainari kanana lan loiba ngainari landi mioi bana leiriba makai lan leigani santi amukta punna laumina se santi haina johi hagasari waina beso imphal dagi lengbirakpa hoigi ngasigi Thoubalgi Seireng Sheidinnaba sida mapung hojik conflict ki kanoma leiribase sigi maramdi yumpham oiba Seireng ama khudol tambirapaki damakta thagasari mathang da mu lokachage Phairengi Roman lengsin biraksi Có Sige sigolaba Thoubalgi pomda Seireng Sheidinnabagi Manipur lengsin biba ka kumna zerbi uzawi kono na kurumteri bina loina na leng birali ba kwai punamakpu kono na kurumteri aigi Seireng gimaming pari isada lobisi pari bungo saw diba tunglam chapti kangle yumbenen oirakadabo tau na pan thogi awase malim leida tilan phade korok thakta kahan phade ahang badalem na manghan phade naram na lamdam lamnungsi sana na mayung oiraga lupa na mafel oiriba haina riba lamdam se Kangleipak ponglabani hojikti matamgi selda wat tapada lamdamni khanduna kumai phiyongda tawduna hedo herau leithoklanu sajibu thadagi horaga lamta thagi thabum phawa kumai piyongna kurak hangraba lamdam sida na pok numitki ahenba kumai hapchinduna irang ketheng onthokdanu hakna makhel langlanu hantharapu mikupta nayum ingkhol chagoinu mitopna khula lamgani kawganu napurup nazati manglam chatai pathang chanaraglaba aphathogi machaching Kanadraba amanba machatni khanduna langthokanu naramdamgina pichet channadraba phimanni khanduna mirarunu napuruki chacha yuthak phajaba amanba chanabini khanduna manghankanu napal panthona nungsina kaujaba koloi minglen athoiba yoibu yohenba ningthem pari athokba hongdokanu minglenche iron iek bulletnaduna kaurunu mitou tamduna mironda Gaudas Haridas Premdas Ramdas Sivdas Minakshi Sonakshi Chandrika Napa sakti pangal hap nama sakti thonapi palem panthogi hena tungin liba isana samba pangal saudingi samuna sarep kangdon tamningai chena chongna sana joduna samba pangal yokhat chaw loksing maira tukhat chaw saman lengman nabaga satheng lanthing ba ngamna ba honojo panthau yawabu tunginda ahal laman tanthau tawa tongo yawabu tunginna ahal laman nakta phamdina tunglam chatki poram pomiti thidraga Ukha famdina mobile phone da laisudina Facebook WhatsApp lana sizinadina natai sada sakpam da ngaurunu suning da bai mau lingdina hamchat narba punsi phirep talunu matamgi sapu da yaurpa ni sagi sauna lahatuna yu ganja kani WY samnarunu number 4 gi yai da kumnunu mina sendong talaga nang laina paktuna pat kumduna mangja honi kawganu punsi lambida mathot karakliba pariyo sawdaba mangau thina chintarakpa apam nungsi lambida aki amawda khusau thaduna yekshilaba keshilaba sajinnaba sakpamda ngaurunu nungi masak khangdana make semnaba mapan thongi sakpamda khoidaduna punsigi khonoi thibida chumna khalu nungpan masak khangna kawgunu mahakto haksang tangkhai oigidoribani sanglaba punsigi lambida nangna labna layu jada sabi khani sabi talap umbisingdegi kusim masak olalaba mithup haplabi pa thekalabi masam nganglabi yumbalon khangdaba singdegi labna layu
sel da thakladna marup horga sel happy loan lorga gari tongbi lorunu nangsu sendoli kom da puthani yumban punsi farga yumnep sara tamnaga yumban punsi phangnaga yumnep sara tamnaga wakhal lamphai khanganu sahi da basaganu tawhi da tawganu shudana nungai khanduna shudana nungai khallunu imung da chapuna miang thurga nangna kumai piong da ngaudana isai chapemda senyam tharnu thuna lai da tanbani kaufade shuning draga warning draga sen paige khanduna hausi lauraga sendong tange khallunu lol lauraga gari tongduna mukhairunu natan talaga kabi changlunu shuning draga mausari phajaba seitharunu sajibugi nongho ingagi thanin meragi thabal phairel thagi lesil mapon yengduna sereng kaka irunu yumbu rembigi isauda sereng phajagi bama kini nangi phajai chatlaba sereng na damdam sigi khoriron mayeng takini ipanat ipunat ki horfum khangdana sanaron ki asengma masakti khangdana phajom pumya chelga yu thakta ya de matagum yun phamda hajinduna thakchiluraga sene pungi lamyaida nakhong karan chanduna sen pangtha tharunu apanga mapal thorunu pungi sei toba waja singna sel phanggi hararusu nambudi mina usit piroi damdam sigi pajaba chanabi lekha tagini Opirapa palem panthobu luna sana tawdraga hinglingai thogal khan loina draga sirabagi mangkumbada pi tana dikap draga isei sakpa pungne bi sel tharnu mina tawrusu nangi tawrunu palana duk harawrabusu ayen basana bi hapchenba matam mangbani nasen tingbani apangma mapan thokpani kawganu miyam tinba mafamda mirak tinba matamda thonali jendi khangdana sumilali khangdana hai singani haidana ingrajiga pangro lolunu marai pungi yet lunu mine nangbu horu phung khangdaba narol leitaba tangjabani haikini e pari thoba lamdam sigi ngasigi lan gi lalaw manaksida achang bulan mi oyu thona phana nama leiba kidamak thawai thadini maru phung lusilamu yeknabagi khutpu lanpham gi mayong nabada lanpham da mayong nabadi kiraga nathona phabadi sadina toksinaba sajata nasin nanaw marakta khutta khulai paidina post tawraga facebook whatsapp ta ulunu Naribak ningba sarakano pariyon siba inkhalakpa matamda naramdam nazati na furuk kidamak sarep kangdol sai pangdol lomduna laklaga nangna hayeng naripak kining thau oiduna phambal tongna matamda mipan tangba oidaktuna lanmina kosilaba sana konungda ningthaugi khubum phamda khini pakatuna mitop ki yaka yenglaga na furuk Napuru kidi khandana naru lukna khanglaga narin leiba saduna nasin pena lemna tharoi lauraga nakutna tungunna lepkanu khangu nangi haktakta nari pa kai khiba puwari gi lachanda munai dina haktuna leihoraga dabani nari pakna kang khong chai khaga kaidoruni nangi ningthau kubumna punang pukurumjai mayamdagi khudong chaba ma lawraga mayamda lakthuk chanabagi tanja lawjeri hauji so ikon mamang panjakhibaduni discovery Kangleipak ta YouTube haiba channel duda hauji sandokchari ba sigumba Seireng Sheidinnaba sigi tanja lawjeraga mamangda pangthok sakhiba dugumba Seireng Sheidinnaba dugi aikoi Seireng sing lairik oina phongnabagi tanja aikoi lawjabani maramdi kop ma maitai me amadi Bengali me anida adubu hauji wariba ma lepak ki film na maram oraga maduma khoi phongmo ngamjakidre ado athuba matamda phongnabagi tanja lawjage loinana ngasi Seireng pa bikhiba khwai phunimangna Seireng singsi yaragadi pipi nabagi damakta su amukka suana haijari hau makha asidi ngasigi Seidin mapuda sinajari Thagachari ragonni mamangda pabikhiba wahengbam romen imphaldagi lengpirakpa ahapna khoi hojik ngasigi Thabalda Sheidinnaba asida pendaba pukninggi oiba pendaba khulau yauba khara sangtak tawba Seireng ama thibirami mathang asi amuk lokhatsage sanasan nabati kabi sanasan nabati pangsingdagi lengpirakpana sida tang khudol tapna tar sinjari
Masigi Phairengi Thabalda Sheidinnaba sida tinbiriba panamukpu ahanba maktada kurumjari. Aigi Seireng maming ai singna thauri singnai aigi kham thengba thauri matonda paiduna ai khoibu phaigai singi ai khoi kaiki ai khoidagi kaitharpa ai singdusu ai khara mukka thoki kaitharurba ai singdu ai khoi amuk oina bala nei kharana oiba ngamkhide onana oiki ai mayam aina lengba ai khoi pareng du tat khrabada aina ai oiba warakhi ai mukhi ai mangki mambadagi mamlaba suklola ahingsina marei sang ningai tauri nong ngaloidabagi laknari makam lak choktarba nonganda mangai basing lepa ngamaktraduna puntrai tu thakri wabai yaudrba mayamduna honari mamlabi ipatu lanthoknaba aduga iraknaduna khamjilli aigubagi naurel sina himai sumbangam haude iten pham yaukhibuna hankhare punama pomkhan kramdra Thagatsari sana samnabati Zarva Seireng ama tibirambagidamakta hauji mi mari manga chakhraba matung asidi khoigi nupa ngakta oinina nupigi khonjel amtang ama khatang lokhatchage Lukram Anita athangas Lukram Anita na Seireng amtang khudol tawbinaba nisingjari Lukram Anita si laktre hana lawjare adudi mathang aside Sunita ningombam Sunita ningombam Thoubal gi amat tangairaba nupi Sahitya Academy Award ni magi Seireng amatang mayam taminasi Pumnamakpu ikai khumnaba utsari ngasi Thoubalgi Seirengji khudong chaba lawraga akhoi Sheidinnabagi Seireng ama khar khai ado aidi ani padori Seireng ani pajarabagi ten takpa ngaktani aigi ahanba Seireng ningtham Seireng ingkhre ningtham tha ngasi ningtham ayuksida ige Seireng amatang nanaw mapada aina hai phong saba kap sa kap ma thakna ige ningtham Seireng khutta kalampai ithaba howi agi Seireng punsi nangi tantha sana sathek tamba ngamjadrabini aise noknabiri aibu haukraba matamna mayoknaba ngamdre haina ngasiga ngaikho lepkho thinglei agi Seireng na tayonare nangna phamduna Seireng iradi kanana sak thongbigani nangna Seireng iradi kanana phi subigani sak thongna iyu Seireng phi suna iyu Seireng punsi haibasi thabak nine thabak haibasina nangi Seireng ni karino ne khan nakne yenglui aina aigi Seireng da aigi itauda nogla aigi Seireng angoba se bang thakta nogla aigi Seireng aigi aroiba pareng du paraga sa puraktuna lepliba nanaw mapana harai hera Seireng nabu nokpro magi matauda ai sinokure Seireng sinokla aikhoini sinoi manilkari ayuki sasu ahanba Seireng roijare ado ani suba Seireng sisu ningtham phaijup nungda matam sigadi sanadaba Seireng di oi adubu langi maisa nanglaba mayamse
ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯅꯥꯊꯩꯕꯤꯌꯨ ꯈꯟꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯗꯅ ꯅꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯗꯅ ꯅꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ನಖುꯠ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯝꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯅꯦ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯅꯦ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯅꯪ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯃꯤꯠꯁꯦ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯀꯔꯠ ꯁꯦꯠꯂꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯥꯎ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯦꯞꯂꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯡꯒꯣꯏ ꯁꯟꯅꯁꯝ ꯇꯦꯟꯊꯥꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯛꯄꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ngasi ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ Phairengi Thabalda Sheidinnaba sida tinbiriba namak kaikling pusari aigi Seireng maming puwari na tingthari puwari ni Chahi lising ahungi sonarami singtha narami aibu Sokthokjarami pongjarami aisu pak chauraba malem asida picture basu iramdam linari punamakna wari singbunbu aigi adubu kalak chauba taibangna honare namthagi honare thamnanaba dak aigi nalaba maisida kayar khanna namduna lokthokhi ikutsi pena adubu tinsinbiki namduna aruba afaba akan baisense ipom langkhidre ipaktuda ngamdre ining tamjaba hanagum tingthare loi khargadra sumna aigi puwari punamuk kanje थागतजरी ओजा संगोई सनसम फजरबा सैरेंग अमा थिबिरमबगिदमक्ता स्दे अमुक लोखजगे मथंग असिसु केंथादगी लेंबिरक्पा अखोगी ओजा कार्तिक माइपा ओजा कार्तिक माइबबु कोक्सिनजरी सैरेंग मथंग खुदोल तंबिनबा
ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ Seireng Sheidinnaba Phairengi Thabalda Sheidinnaba Nasigi Sheidinnaba aduga Thouram kaikun uchari aduga lengbeliba Seireng pathok pigadaba amasung pathok pikhrawa pungkhnapu hanokda nolokchari aigi Seireng maming Phairen thana lakpada lakle ngasi Phairen tha walking gi ulen suloi khre kalen gi maisa su yodringi yening thani Phairen tha Kangleipak tammi singi chatnabi chanu ningol singi luhong tha ano bo yimsa kaisagi ano bo yimjang tha macha masu sing kaya nahut adeng tamna tha Phairen thani Phairen tha poinu langbal loirakpa thogai thanna leiringai sawa watkani khandriba senthok leiba kangbuna senna wai chairi mafam khuding luhong phamda asaibi singda leima senabida piba senabada henba tanai maike animak leima piba ani di missing Saityanare joy masing khangda makai nungai rabat thani Phairen tha nahut nareng da badya da nunggobi chabok changma chatuk adudagi Gandhi chabun jam kaya da nungai khrawa Phairen than maike amaramda Chahi na bo poraba senthok kwatlaba nanai tolaba aigumba thogdok khuding yaubiranaba sewau de sitthwa naidraba Gandhi na di mai onsin bidraba mahak aduna di Phairen tha lakani khallobada nungairaba Phairen tha hugumna khare Phairen tha nang laknanuba haire maike amaramda ing lisingani kunmarigi Phairen tha harau bagi mahutta kai na masa langlaba Kangleipak kidamak thawai khubak ta haptuna kun ngagliba isa isugi nongmai maru leinaba luhong phamda paisa chairi badudagi donation box ta thamamle makhoi sa amuktang khanthabi puna hu khoramje sari ojakat mai mathangda mukko khatchagi Jugesor Laisram Seireng tang khudol tambinaba ai hangatsari Masigi Phairengi Thabalda Sheidinnabagi Hormapu Biriba Madi Sheidinnabagi Sheidinnamapu Biriba Wahamute Kuramjari Loinana Jaguru Marmapang Punmapu Kuramjari Aigi Seireng Seireng Anidang Pajage Warau Biro Hanba Seireng Ning tamba nangbu kadai de leibage nangbu phange tan bada mioi kaya gi punsi pikhram nakhre mioi kaya soinai khre ning tamba gi mahauda kangluk khuding magi ning tamba nga na bagi phire kana gi maphamda taliba kana da pigadaba lauri khongdi lemnai dana aikoi gi ning tamba phangaluk macha kayana mapa mamagi mapamda nupi kayana nupa kayagi mapamda hap khrabra mapa mama na macha gi phigauda ning tamba miga mari leinadraga ning tambani haigada ai an ba Seireng hojere ani suba Seireng
hoiten gi wari ni Thoubal lakta leibung phambagi wari ni cha thakpham dani leibung phambam dani aman hekta haire ik aning ba nungai ba wari nang saukini ma saukini ai saukini khande ma di adu taukhibani maran leikhibani khanade mayum palurabi nupi lobagi wari lirai afaba oina hainade magi maruk yong yaurami madi awaba khanglami mayum palurabi nupi lobagi pochai huran bagi wari da tarai huran laga saba haibasi hu sabani mana migi pot huran ban numittagi sirabani hayang macha masu haktat phawba kokloi macha su adum huran bo oina poklani nangi maruk huidudi migi mapot huran bagi phaduna jendal leibadongna tumpak tasanduna leirami senja thumjagi wari hawdorei senja basi mi hatpani amane hekta hairei aikoi kakadu lau yolaga sen pirubani thabaksu adum yaurakhidre madudagi wakhangi leina naduna sikhre sen charubagi phaduna kayama jenda phaduk taduna leiri kayama kaptuna hatkre leithorakpada aikoi maruk gadadu yaurami madi sen charubagi phaduk tarurabani magi mataudu yengbada phi manglaba mali maya maraktagi amana amuk hawdorei suningdaba kat atan bagi wari suningdaba katan gi wabagi warida mayam harau nei nok nei fazana mata hainade afang ba thabak surami makhan kaya gi sendan chatharami upail leitana maru koklurabani mayamna phaduna oktabini haiduna bazada sunungdabagi nupidu hojik matamsi oktabina thalle ojagi marup katandudi mayam marakta lona kapli ikai badagi marup kokai leramdre karam kanda sakribano aikoi gi waridu ma taningdra bajala kanana taningani na khoidi mi yengde marup kokai du hanna kairamba natte mausa luhura lubagi mayam nu phubagi kaibani madudagi ma aikoi gi sida honglakpani maduda ma ikai du na satkrabani madudi kanana khangani turengi sen leptabugum hoiten gi wari lepte amana ngangi amana tade sen hatpa minam sori gi wari mathang samajda mai oibagi sen hatpana nungaiba yadabagi sen halubana mimangda sopagi wari aikoi wangang loidu wa ngangkhidre mabuni khan khramane sen hatpa haibadu mana migi sen hatpa hainabaduda mayamnina kumai tarehe aigi Seireng matang se loijare punamu pukhuramde Hagasari Zala Jugesor Mathang amuk lokhat sage Asem Thoibi lengbi ragadi Seireng tangkatiba mayam taminasi
ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌ ꯁꯃꯤꯇꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯗꯤꯟ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯍꯩꯕꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯏꯔꯦꯜ ꯊꯥ ꯅꯪꯅ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯕꯔꯥ ꯂꯥꯛꯂꯕꯔꯥ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕꯔꯥ, ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯤꯕꯥꯟꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯆꯥꯡ꯫ ꯑꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯈꯤꯌꯦ ꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡ ꯍꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯜ ꯐꯅ ꯃꯎ ꯂꯦꯡꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯦ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯁꯨ, ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯋꯥꯎꯊꯥꯡꯅꯔ ꯃꯆꯨ, ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯈꯣꯡꯁꯨ꯫ ꯀꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯥꯄꯨ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯜ꯫ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯀꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯎꯟꯕꯤꯁꯨ ꯂꯀꯥꯁꯨ ꯇꯨꯅ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯐꯤꯖꯪꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯪꯒꯨꯝ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯕꯥꯟ, ꯊꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯟꯅ ꯃꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯦꯅꯥꯁꯤꯡ꯫ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯐꯝꯗ, ꯃꯣꯡꯍꯥꯗꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔ, ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟ ꯏꯈꯦꯡꯂꯛꯇ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ, ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟ ꯏꯈꯦꯡꯂꯛꯇ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ, ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ꯫ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯦꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯇꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯣꯝ ꯇꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯁꯦꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯁꯔꯠ ꯁꯂꯥꯝ, ꯋꯥꯡꯖꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯔꯠ ꯁꯂꯥꯝ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯠ ꯁꯂꯥꯝꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯤꯕꯤꯅꯕ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯟꯆꯤꯠꯇꯕꯨ ꯉꯝꯕꯤꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯦꯟꯖꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ꯫ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯔꯥ꯫ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯔꯥ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ, ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯀꯨꯞꯂꯝꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯤꯡꯂꯨꯏ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ, ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ, ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯨ ꯇꯞꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯦꯡꯕꯥꯜꯗ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ, ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯍꯧꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯕꯣꯠ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯅ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯨꯞꯂꯝꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯏꯄꯥꯗꯨ ꯀꯨꯞꯂꯝꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ꯫ ꯁꯔꯠ ꯁꯂꯥꯝꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯁꯟꯖꯦꯝꯕꯝ ꯁꯣꯔꯣꯖꯤꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫
ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯩꯗꯤꯟ ꯃꯄꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯄꯤꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯩꯔꯦꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯅ ꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯤꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯌꯦꯛꯇꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯂꯝꯕꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯃꯥꯡꯅꯔꯕꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯪꯅꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯪꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤꯅꯤ ꯃꯩꯔꯥꯁꯪꯗ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯈꯥꯝꯒꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯥꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃ ꯉꯥꯡ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯝ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯥꯟ ꯀꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤ ꯀꯛꯆꯦꯡꯒꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯒꯟꯕꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯨꯔꯤꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯅꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤꯈꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤꯈꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯦꯁ ꯁꯣꯔꯣꯖꯤꯅꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯁꯨꯅꯟ ꯁꯨꯅꯟ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯐꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡꯗꯤ ꯏꯕ ꯍꯩꯖꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯏꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯎꯖꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕ ꯍꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯧꯕꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯍꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯅꯥꯏꯗꯔꯦ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯅ ꯍꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯣꯛꯀ ꯃꯣꯟꯒ ꯈꯠꯅꯔꯦ ꯇꯨꯝꯊꯍꯟꯗꯔꯦ ꯐꯝꯕ ꯆꯜꯂꯒ ꯍꯤꯞꯄ ꯆꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯨꯝꯗꯥꯡꯕꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯜ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯌꯨꯝꯗꯥꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯐꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤ
laisangni khanduna thamjaba iyumdo maina ngangsang ngang sakpado hingsa yaitambagi khonjel tana nilhubani yotsil lagi matagum aigi salaisa gi isingu thawai bu hingnaba maikai sungdai khangdana apikpa macha pamduna asonba ahal poduna sen khibado narak mongsong tingkhang tumbau lakta nungsiraba igi mari sing kaina khido mayok nabo ngamdana hingadaba maikai thiduna Imalaybak nungsiba poknaba atumba kangleisa hogdoknaba thaumaini aigi asakba iyumdo khutum singduna pen launingi I tairaba aigi wahai singna tangwai olo hingsaba sing loizari aigi Seireng Thagasari sunan asigi Thabalda sida hujeki conflict asigi pen daba kolau punama Thabalda tabi naba tibi namba Seireng asigi damakta Thagasari mathang amuk lokhat jage Sanatombi ningombam Sanatombi ningombam lengsin biraktana Seireng matang pathok pinaba lengsing jari Pumnamakpu nolok na kurumjari aigi Seirengi maming akhoi swagi mapau ngasi yening Thagi meng laba Thanil sida pungning che ithak haurai tabli aduna kaujage nangbu nungsi thoiraba ho lamdam tam khraba aigi khungakpa lalakta haurakpa pungning ithak Tanja chade matam nate khangjai nanaushu maira singda yare pi nanaushu aduna tamjage mapau ekhoi swagi aina yaujaba awang lekai chana maru inada mangal maru muk chawba napchani khanjabdo onthokle nongmai maru aduna sorry nang namadugi damak wajakhiba tiar gyas marakta namai namit kathe kiba kangam dine na nauna sinajage pamu na kutta yening Thagi kudol oina mathang lamta Thanilda yabiningi ko baw amaga shoot tamkhigene arai ba chetna khaina chaminna lan ka pa chaminne pariga baldebga aduga makhoi bu pokpa apokpa khura amuga aigya chawbogadi mamit kharap chatnai do Aigana gita pabda khurasu puya parakani konjel hauba tanagani aikoina angang oiringai khanabada sam haidaba madudum ningsing lai matau singdo nungsi thoiraba amukta thudek piune nahakna lining chambal yelong mirakta khariba ihe ikaw bu kok thoklei pamuba maira sangda yare pi nanaugi pauksu tamjage ine tombiga iche thambalga luching binidana aikoigi ine na hai ise na tade ise na hai basu ine na yade pangjabi na naw ahakti nakal ani na chingbada isa iril chatle do ai bu kaidau hai bano hai bi ro nang na loksingba nungsi thoiraba losin jatringai ai jahoge ko chinchina pandingraba minglendo kokna hauraga kokna loibado Thadatlam ko tumna nongna mayol cholaktanaba aduga halau akoi swaida langam bisai saktuna matamdura lakani na hongnana yening tha chama ibanigi punam ko amuka na kurumjari sige Thabalda sida
Masigi Thabalda sida sanatonbigi wakat puba Seireng ma mayam taminakre aduga mathang ngasi amuk lokhatsage AS Maitei lengsin biro aduga jarwa Seireng matang khotol tambina lengsin jari ahan mamaktada ngasigi Manipurisahityasamiti Thoubal na sinbiba Phairengi Thabalda Sheidinnaba haiba mamang Sahitya Thabalda Sheidinnaba hobaduna ngasisina anisuba Sheidinnaba sige mayai tanggol thakta lengkhat piriba Sheidinnamapu aduga Thouram mapu loina mangda lengsin biriba wazasing alaman Chahi marumapang punamapu ikokno na kurumjai mamang Chahida aigi Seireng do tenmalle ani pau haida sangna iba Seireng je haitaba aina atien basi po kadai no haidana ani thiyo haida ngasi je ani purakre ani je thibada ayaba pibinabagi damakta Sheidinnamapuda ngatsari tamosyamna tapirakpada anauba Seireng amata iro matamjigi hai kari oidoino sum khanmada langi oiramdau male adaidi namdana I aduna taba Seireng amadi thiningba aduginena irurabasisu thiningba aduna animak pujarakpane mayam lanthokchari aigi Seireng tamosyamna inanaba pungning de inbirakpadagi ijakiba Seireng mangtak mai pakani aikhoina mangmangli mitpangna pangna langi iwai inilakta leng ot ngamdraba aina Saidang mina mapu sanal talakpada irai paksida irai sa singna chele mayum thadoktuna chakni fini bagom yelhomi singna khanglabada karam hai sige sina leipak sida lengak mapu pali haina karam hai sige sina leipak sida lengak mapu pali haina asom khali thamoi kairaba misam singi maral leitana awaba taraba singi Saidang mi singi aran balandada chaitheng phangliba yelhomi singi lamdam sigi segairaba leimaigi wayong chadraba phibam singa sigi phangliba wahang singi aroiba paukungi oza oiroidaba sing doctor engineer police lengak loi oiroidaba sing masaga chunadana seranana sangkhiba sing masagi uijathibada ngauba sing makoigi thogdau sing tana pirakpa mahei sing Saidang mina maning tauhanbagi maram sing isam samnai oiriba sing punamak sigdai tholakpani wahang pokum uriba sibu tas asengba lan haibadura natraga langi mahaira mangmangli ai mang sida urai aroiba wahangi asengba pokum uriba sidi mahaini aron balanjau amai kumhaini khusem haibasing sanariba waroishin amata liba yellow lepak macha singi ning tambu poloi gadoriba mikap ama mapung phana wislu yadraba mitsing sina mang asigi manungda uri mayaklana lengak loising khannaba mikhat mikap ama mapung phana wislu yadraba mitsing sina mang asigi manungda uri mayaklana lengak loising khannaba mikhat lepak macha singi asengba lengak lon khangba lengak loising na mating leina mapu masak khangna lengak labatada maning tamna hingnagani yelhomi singna aduna chongthorak le mimangda asengba mihut khannaba mikhat
ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯆꯥ ꯃꯤꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯑꯔꯥꯕ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯑꯔꯥꯕ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯊꯠꯀꯗꯧꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯪꯀꯅꯤ ꯃꯪꯇꯥꯛꯅꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯟꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯅꯣ ꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯟꯄꯥꯎ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯒꯗꯧꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯟꯗꯦ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯔꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕꯅ ꯅꯩꯍꯠꯂꯕ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯂꯦ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯜꯂꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ AS ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯀꯥꯏꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯂꯝꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯏꯪꯉꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯈꯥꯡꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯍꯦꯟꯅ 3ꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯈꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯣꯁ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯗꯤꯟ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯉꯝꯊꯪ ꯊꯧꯕꯨꯔꯦꯜ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯀꯥꯏꯈꯨꯝꯅꯨꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕꯁꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯥꯏꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤ ꯇꯦꯟꯇꯛ ꯄꯪꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯗꯕ 2 ꯈꯛꯇꯪ ꯄꯥꯖꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯆꯍꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯃꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯏꯪꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯦ ꯃꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯕꯨ ꯊꯨꯞꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯂꯨ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯊꯟꯅꯅꯕ ꯍꯩꯒꯤ ꯍꯩꯊꯦꯜ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯁꯪꯒꯨ ꯂꯩꯒꯤ ꯂꯩꯈꯜ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯇꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯣꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ngasi Thanil ge ahing sina ningsing hale nangbu nahunana kauraroi kedangnu nangi khudol munai draba nungsi khudol thabal mangal ururaga thabal se ningsing lagtuna nahaktu sialak limani nanakta lao brinde thabal mangal na pathok laba inglaba ahingi ipaksida thamoigi ipomda tauduna sanaminiru sinang ai lao brinde ani suba sereng mapok asima pangjabagi damak haukiba mapok kayada kari puina tawjarakpana handaki mapok asida miyoi bagi mapok pangjariba satliba punsi khongchat sida thokiba thengnikiba kayani satlaga thoina pamu nungsiba henbani angang nawa oiringai khomlang madabu laining oi palemgi tambak ta leiringai khwai pumadagi athoi oi punsini yaning hulakngai thamoi da ithak karaknai ipak mana ngai jai hiroi mabu yamjai
ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯂꯨꯞ ꯁꯂꯨꯞ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯄ ꯁꯖꯤꯒꯨꯝ ꯇꯊꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯥꯡꯈꯔꯦ ꯊꯣꯠꯅ ꯃꯦꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯣꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜ ꯅꯥꯎꯊꯦꯝꯖꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯦꯅꯕ ꯇꯦꯁꯨ ꯇꯦꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯀꯣꯛꯁꯨ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯅꯥꯟꯕꯗ ꯁꯨꯃꯠꯂꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯨꯔꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯂꯕ ꯁꯟꯗꯗ ꯁꯨꯝꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯊꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯪꯂꯦꯟ ꯆꯨꯞ ꯆꯤꯛꯅ ꯇꯨꯝꯈꯨꯜ ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯥꯏꯈꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯗꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯃꯥꯡꯈꯔꯦ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯜ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯎꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯛꯏ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯏꯆꯦꯜꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯋꯥꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯋꯥꯗꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯄꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯨꯏꯅꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯃ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃ ꯐꯪꯖꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯀꯦ ꯁꯗꯥꯅꯟꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯔꯥꯡꯄꯥꯠ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯛꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯗꯥ ꯇꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ngasi Phairengi Thanin taramani panba Numitta Manipurisahityasamiti Thoubal na kumsi seiga nek suboina singbiriba Phairengi Thabalda Sheidinnaba haiba Sheidinnabagi Numitta aihakpu Seireng ama lanthonabagi tanja pibiramata Seireng mapu amadi ngasigi nifam masigi Thoubal amati magli sindeba punopu ayana todo endoni kai kun busari aigi Seirengi maming ai hinkini yaribi makai aina hona zabasi lonjan yaudana ba hona zabani yaurgasu dum takpir u haina mayam da thamjege aigi Seireng ai hinkini ngasidi ai saidang pham sanglenda musiraba mangalda kholi aigi khorjaina saithari lainin sotlaba phamung sida ireiba Manipur gi lalak sida kumja kaya gi mamangdani ningsingli ngasi su numitto inglaba unkha loisilakpa Phairengi tara mangani panba ingna sikna ngaleba nomadon Thagi Thanil thaza kaungam loroi nimitudi aigi punsina hingliba makai ningsingba khaktana aingonda hapkalapkum tawi thauna hingbagi inot amaga loinana ningsing nahaktabo nana atopagi sangaida nungai yaifana puning maka lamna panbadu uraga penjaribani aidi ngasi phawba ai khaktana aroi bani khan khibana hakna nampoi poibikre maugi singda numitto Phairengi Thanil ni ingna thalin gi ahingduda nang aigi thamoi anina kaya da haro mathoi kajakhiba
ताखी नोंगालकपी अयुक्ता अगे अमत गायरबी नहाकना कराम चौब कनाना फादुन खुदुम चनख्रे हाइबा कायकी थमोय नुहिकनना खनखी पुंसी से नाइतोम लंबीदा खोंदारगे हाइना ngasi phairengi thanilna hek hek yorpada thamoi se tanik lei piroina na lep lere imangda nusibi mai thongna ninlare na kong se nangi nusi waitana hingki ge ai nang to ningsing na lalak sida nusi wai thung na bakhaktara punsira kono buthaga sare ai hing kini ai ba sa inot pibiramba ngasi Thoubal sida ai hing kini haidana haibiramba koi oja ke sadananda bu thagat jari thanga se mu kok thok sege siri asem naw macha na sai phajakra ba Seireng ma soinam ki pabi gani haidna sa tawi thengman lagi naw chau Seireng tang pabi no kok jari ahad mamaktada Thouram masigi Thouram pu madi Sedin Purel wena na mang lengsin biriba khoi punamak kai khumna busai aigi Seireng maming lal amadi Thoubal punsi na ki saklon arep palite awaba nungaiba mahausa nang su angak pani nangi malhungna ba mayaida ngam namak tinki amata wiki adubune lal he lal uhai se asambadi mali masiki mayaidi uthokna kan khreda thamoi ke akaphalli punsi ke kangkong saheli mikap mirau kholtana malem se nilalli he mahausa nangdi pumnamak uri pumnamak khangli adugane amukse tumine leiki punsi khongchati ahoba natragana aroiba mahausa nangi natambaktani pumnamak sanaribasi nangdi phajabatani awat palaitana he mahausa adubu ngasidi pungna phamlamdam se kangluki irangda amambana kukhre lanjadraba kaya gi thawaina atia se masu sangkhre lal gi lanbauna ninkhre malem se Thoubal nangi inglaba mangalna sumatli hainai adubune taibung ningbu maka lamhlabasu ngasidi lal gi saithengna hamchat hampoinaraba punsi kayabu inghan bangam libarane he Thoubal nangi mayaina he Thoubal nangi nangalda amata oina punsin nakhi matamdudadi adubune ngasidi saktamdo ngaikini mathang amukana khurumjai थागतजरी असेमिना मुसा थेंगमंदगी लेंबिरकबाबु फजरबा Seireng ama thibirambagidamak mathang asdi amuk kokthokgi samo laisram lengbiragadi Seireng mathang pathokpinaba ningsingjari ahanba makda mayam purumaku ikai kumra busari aigi Seireng si mayam dikha manadre adugo sum chijarage aigi Seireng maming karamba lepak no mittang ba na pangba lon thokta bana pan balamdam karamba lepak no khumla i khosaung na rebi khangchet misi lang ne bi kuyet chen yele bi ahing thin numidang khunga bi maria pai bidna lei
ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯂꯩꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯥꯕ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯁꯅꯥꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯊꯤꯟꯕꯅ ꯄꯪꯂꯕ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯦꯒꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯖꯨꯡꯂꯕ ꯁꯣꯛ 1918ꯒꯤ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯃꯨꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤ ꯆꯍꯤ 8 ꯏꯇꯅ ꯂꯈꯣꯡ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯌꯥꯏꯔꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯍꯣꯏꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄꯤ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯆꯪꯗꯔꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤꯈꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠꯅꯕꯤꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯇꯅ ꯂꯈꯣꯡ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ 1938ꯒꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯂꯕ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯃꯨꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯅ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯁꯦꯒꯥꯏꯒꯤ ꯐꯦꯔꯥꯜ ꯃꯆꯨ 8ꯀꯤ ꯌꯨꯡꯈꯤ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯐꯤꯔꯥꯡ ꯈꯥꯡꯈꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯖꯣꯂꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯈꯤ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯩꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 53 ꯆꯨꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯈꯤ ꯔꯤꯖꯥꯔꯚ ꯐꯣꯔꯦꯁꯀꯤ ꯂꯝ ꯇꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄ ꯎꯇꯨꯕꯤꯒꯨꯝ ꯎꯕꯥꯛꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯈꯤ ꯌꯨꯝꯗꯥꯡꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡ ꯁꯩꯗꯥꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯆꯧꯀꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯆꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯅꯈꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯎꯗꯨꯅ ꯁꯩꯗꯥꯡꯕ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯈꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯀꯌా ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯎꯖꯗꯦ ꯅꯥ ꯄꯪꯉꯤ ꯇꯥꯖꯗꯦ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯉꯥꯡꯉꯝꯗꯦ ꯈꯨꯟꯉꯥꯛꯄ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤ ꯀꯪꯂꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠꯇꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯥꯃꯨꯡꯅ ꯏꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯥꯝ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯁꯔꯃ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯝ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯂꯕꯅꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯃꯛꯇꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯂꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯆꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯠꯂꯕꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯝ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5 ꯈꯛꯇꯪ ꯃꯉꯥꯏꯖꯔꯦ
aduna hojing mathang asi manga adugi ahanba haitare Wokram Brajamohan Singh lengsin bireksi ekogi ta Brajamohan ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯀꯧꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯨꯡ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯤꯒꯥꯞ ꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯦꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯀꯤꯟꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯇꯧꯔꯥ ꯏꯍꯣꯍꯣꯏ ꯎꯈꯣꯡ ꯐꯪꯏ ꯂꯩꯁꯥ ꯆꯥꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯂꯥꯡꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯊꯧ ꯀꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯦꯜꯂꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯕꯒ ꯃꯦꯟꯕꯒ ꯍꯣꯕꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯟꯊꯣꯛ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯤꯟꯊꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯃꯗꯣꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯃꯗꯣꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ Thagachari Sugumba Thabalna Aikogi 70% warangadra haigalaba matamsida Seireng thibiramba yamna mahau leina Seireng thibirambagi ta Brajamohan an Thagachari mathang asidi amuk haijari Laisang Them Ibungo Tengsin bireksi Laisang Them Ibungo Han mamaktada ngasi Phairengi Yaifaraba Numit Simaktada Manipurisahityasamiti Thoubal na sinja langzariba Thouram masida lengbiraklibi kwaitara amadi me phampam langda lengsin biriba ngasigi Thouram apu pusu kai khumnabu sari lona na punamakbu kongona kurumjari aigi Seireng asigi maming tumlingai mikap thoktana pale mama oibina khwangchet masilang khutta maira pai milu pirang marakta ahing sel khanduna ngairi khulakpa machabu kunakpa machabu talang malang leipata Malem leipu sem taipang thawai sem khipa laiki leipak ni khangda Sahida sinjab cha salhaida lisat phangani chaira numadi tumlingai mikap thoktana mapuna yopa miralcha khari lobuyal hugi pambi tha Selgi khawjau pai imdang bana kainaba hokare horo mikap tholo patho pangal safaba
tumningai mikap thoktana taniklaba thamoigi marumda ningthiba thajigi mangalna loikhini haiba matogum takli ngamkhai irei paki ahing mingsel khangduna ningthi selgi torbana mangkhini ngali irei pakpu tumlingai mikap thoktana singthanari singnarakli miral cha kayana laigi leipak ni khangda mapu oiningduna lamdamsi hauраklon chanarol khangda saidang lagi khaliba mirancha mutkini lehau sida hingamda mangkini malemdagi makhoibu aigi Seireng loisai Thagachari leisang timi bungo ngasigi yam nungairaba asigumba Seireng Sheidinnaba si hauji discovery Kangleipak YouTube Thoubal da sandokchariba amadi madubu YouTube adu yengbiriba khwai punamangna asigumba Seireng Sheidinnaba si thawai yauna yengbiba amadi tabibagi damakta sinja langjari maikaidagi hanna thagachari mathangda mo lokhachari ngasigi Seireng Sheidinnaba si matamdi yamaktre masingdi yamaktre adubu Thoubal asina maram oiraga aikoi pung nipan phawgi manungda loigadra haina asa tawjari mathangda lokhachari khetri jiten lengsin biraksi khetri jiten Mamakada punamaku ko gonjari aigi Seirengi maming laikoni laikhal suraba pullari base amata oina khena hali amaga lairangi laikhal manaram dabasina kanghande mirugi pirangsu manadaba tonganba machu singna yengthina hali ahenba amagum fajaraba lairangi laisak singsina nahali akut atongsu laikol si khwangyeng ba khoimu singa ningthi handare fajaraba laikon se khenaba singi khenaba satam sida laisak ama khaktagi laikol ni akanba nongleigi sahumdadi kanthok piramde pirangna nungsina minungsi nausum sayekta laikoni laikol malidugi awabana punamapu tem singnariba laikoni laikol adungaigi matamgi sambaldigi chongumdraba punamapu furamjare mukan thank you Thagachari khetri jiten mathang asidi amuk lokhachari moirang them kulachandra akoi goja Khangabuk tagi moirang them kulachandra lengsin biraksi oja kulachandra ahanba makpeda punamapu khurumjari ai Seirengi maming punsi dama yeknaba honai punsi ama khutta turi paiduna kai somna chaktariba lamdam amada saji macha ama harak tamli akan mathasudani uthaktagi ukhadagi mungsongdagi tanja yengni lamui kwa khairoina khayatagi munnaba asiba thadu mayang kanglaba turoi ngamloi sieliba isiendugi torbanda lebli lamnganu roksing lemleinga amagidama akangba utuk konduna yong hanubado ngairi nongthang kublakpa maisa lamnuidama punama onggun kurumjari Thagachari oja kulachandra aikoi Seireng thibiribal singna Seireng singsi yaragadi pisan binabusu haijari mathang asidi Laisram Basanta
ꯂꯦꯡꯁꯟ ꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯏꯁꯝ ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯂꯃꯟ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯜꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯜꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯁꯛꯅꯕꯇꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯇꯔꯥ ꯉꯥꯎꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯉꯥꯌꯣꯛꯂꯛꯏ ꯆꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯇ ꯑꯔꯖꯨꯟꯁꯨ ꯚꯤꯝꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯇ ꯑꯔꯖꯨꯟꯁꯨ ꯚꯤꯝꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯀꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯞ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯨꯟꯇꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯦ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯐꯛꯇꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯀꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ MLAꯁꯤꯡ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ MPꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯕꯥꯁꯟꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯕꯥꯁꯟꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯔꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯎꯠꯂꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯇꯂꯞꯇꯕꯨ ꯉꯥꯛꯍꯜꯂꯒ ꯐꯝꯇꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥꯔꯗ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯕꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯕꯔꯥ ꯑꯔꯖꯨꯟꯒꯨꯝ ꯚꯤꯝꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯟꯗꯕ ꯃꯆा ꯑꯣꯏꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯂꯥꯠꯅꯒꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯕꯁꯟꯇꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯦ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯂꯧꯔꯤꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯩꯔꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯐꯟꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯆꯠꯅ ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯇꯨꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯠ ꯈꯜꯂ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯌꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯎ ꯇꯞꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕు ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ इनाकता फमलो लाओ नंगनिने अइना कौरिबसे फमलो लाउने इनाकता येंगुने मफमसिदा हौरिबा हैरांग लेरांग कयासे फजद्रा हैरांग लेरांग कयासे फजद्रा अंगांगबा अतरगुलाब चिंचंप्रा सनारी परेंग परेंग परेंगना हौरिबा मखोगी मरसिदा फमदुना लिररो लाओ नंगी थमोगी वारिसु
tamlage aigi ipausu nang ai thamoi gi wari do khangalusi tahalusi makhoi singju chana khre mayam su magi ning apamba puduna ai su nangi aning apamba do ngai ri nangbu ngaijapaki awaba khaulang kya do nangi nithir ba saktam duna apunmak kaw khre aigi awaba se soning basu nangna thingna lapoi soning basu ngangi segi khalamba nangi khuthum laba nangi fajaraba nangi lamchat ki hai gi khonhang duna aigi thamoi bu punmak sumalli aigi thamoi gi punmak pu sumalli haukiba thenagadaba aikhoinigi khongchatta oiragadra ngasigi mikupsida oiragadra ngasigi mikupsida Phairen Thagi Thaninda Phairen Thagi Thansida aige presentation Gandhi louriam na Seireng TV karo matung siddi namna hen nungai babana mamang da su TV kiba ahal werba amana mayam gi TV si uraga mahaksu Seireng matem tang di thiramge haibo wafam lakpadagi mathang asi kokhacheri haukiba Manipurisahityasamiti gi hanagi president joibiriba mingoina panjarabada ji thongnaujam khomdona Seireng amakhaktang TV naba haijari ngasai sum tajaba kansida haurakpaju handaki je Sahityasamiti na pangthokpa Sheidinnaba ani subune haire adeng ngasi ju Thouram mapuju ani musujalle adagidi amuk maitai amu haini amana mitai amu haini Manipur je ani thokpin sum haire koksida ani thokpi je dum pangye ye sal lere adu tagadi ani thokpi je ngasi dum thangtharamage khankalakpa aduna mayamgi thenga matamdida aikhoigi secretary na pung ani baudi chathagani haibajigi wa zu ngak poina foreign president ki wa ngang than bar rislakpa dagidi thagat wai pung nipan ta chap char drena puk sidu kok thang ye chale amana mu Seireng abaja sidi ibu ige di khudak tu da puning da phau toi thoba adudi magun khar leib do na tawi foreign ka horakana di dum magun kanung bat pa do na puning da sum phaujarakpani aduna thengna mayamna waru biroi aduna yamna tentakpa Seireng amakak sindagi pangthok tholokpane na khallakanda asoiba yaro ju mayamna ngakbi gani aduna aigi Seireng kokte yebiduna tijar age khangani poloida masi Seireng maming ne na khanbiro masi gi londa asita sengbati kabi leitan thembram singana haibiramba ibiramba larik turni na ju khanbi ba kanta kaide aduna ai thijarage khangani poloida haibirami kabi ram singana kuidabagi mamangda haujiksu lepa leite Chahi kayagi mamangdagi Manipurda anirak ki oiba kangrupna khanaki nagaga kukiga maitaiga panganga kukiga paitega ani gi lanphang ngaktani amuksu aikhoina hanadagi khangnaba wahai su haiba wahai asi mapuna hui thogjanbada sinnaba wahai ni hainarami maitai singna
huina khombabu tarabadi mapanda thoktrabasu su masigi wahi asimak aikhoigi awabagi kham thengba haibadu hojiki matamsida oirare adubu aranbana achumbabu kayam kuina namduna thamgani loisangi lan kaya aikhoigi mamangda thokibasing nomadi soidana loikini nungai bana awaba kaw khibadagi nungai thouba misan akoigi mibu luna tawrubagi dasani hojik taribasi kayam kuinabu sonagani lanfamsi achumbana mamaida joy oiba ipa ipu haktatagi chanaraglabani aduna hojiksu loikini khangani poloida maiteina joy soidana oigani pukningda phawaga loinana fajaraba thabalgi ipomda aikoina mayam punduna nupi nupa khaktana ngasi pukningda phawriba thoi mafam punamakta fajaraba thabal adubu January February haiba taragadi anirak suba thasida pangthoiba thabalgi Seireng Sheidinnaba ase Sheidinnaba haiba taragadi ani dagi taba yadabanina ani na khujing oirakanda khangani poloida Manipurisahityasamiti na hudokpa asigumba Sheidinnaba Manipur sinba thungna maikai sinba thungna matungda josanaba oirasanu. Thank you. Thagachari puningda phawrokpa Seireng ma khudakta thibikhiba hojik Seirengi pandupti loisale adubu loisalakpasida akhoi ngaktang minute mari manga ktang diwamina khisi haba wafam thamjaraga ngasigi asigumba Seireng Sheidinnaba sida punshigi simphamna kankhibana magi simphamda leiruragasu magi thabak thorum pangthok saruragasu aikhoigi irak asida tongan ba simpham paiba kayama yaubiri akhoidugi marakta mioibagi sebada matam supada hanada dum tawdana lakpa amatam miku matam su kaithokpada wana thoba dugumba misak amakhaktanggi pukningi waron amakhaktang tanabagi damakta koksinjari doctor gi simphamda kuina leibiraba akhoigi iraktasu yaubiriba aduga sahitya gi thoram khudingmuktusu yaubiba aikhoigi yamba aduga doctor manglemna mahaki khetri manglemna mahaki pukningi waron amakhaktang haibinaba ngasigi asiguma Seireng Sheidinnaba sida amukta yaurukta matam sida mangna yaubadugi nungaijabado mayamda amuktang phongdokpiyo haijari. masigi Phairengi Thabalda Sheidinnaba haiba Thouram asida tinbiriba khudingmak nolukchari tasengna aina ngasi khannariba Sheidinnaribasi tajaraga ujaraga aina ningsingjarakpa malai aigi pokpham angtha ngasi akoina ngang oiringaida ngarian singdagi yairi pok phawgi lambi si yamna saptingba lambi yemi hairiba thabal asida hairiba lambi sigi nakal animakta pat ani lai poiro pat haibama khuman pat haibama masida akoina chatpa matamda naha oiringaida mayam pullaga chatpaduni tharogi thambalgi satpa Thabalda ngauba ising su adum ipom hoba usek su khomba su yauba kariyumadasu masi ai ningingjarai aduna masi Thoubal haibasigi manungi arthasi yang wangba oina dum koi launa bayai ado aina ngasi nungaijari badi ekhoida hujiki haibi kriba Seireng singsi yam nauna yam tab nungaina
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯊꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤ ꯂꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯂꯥꯝꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯤ ꯑꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯅꯕ khara piri base aina hek pihanning ba potu hek puthorok ba haipta maramdi singara pijarabdi athumba pijarabdi lambe hele heba maramdi moidi insulin darkar hoye bhakshang di insulin thadorak bani na thumadu makha tana pudagi da laman duine ba yerumam pijaradi lamoy dorine anna aina egoigi इनाउ सामोम्र घुमनी से फंक्शन तो खुदिंगी अइना हायबा चाबगी मतंग से अइने हेक मंगोंद वार्निंग तौनेबा को कबो खोइदुम तौ लफोई तौ येरुम तौ गायने हे हायनेबा ngasiगी वानते अदु मा खंग तौरपगी वारिनी अदुना मा करी हाय हाय हायने हाजरी से मयामगी हक्चांग द खर काननबा पोसक्तुनी अदगा अइना मु याम टेंशन जना हाजरबदा मियोइबगी पुंसी सांगबगी लमसे मसी अखोय मालेम की ओइना मफम मंगादा लम मंगादा चाही चामगी नग्यादा पुंसीब मी कयामरुम ले कोई स्वायद नतबदा जापान दा इटली दा कोस्टारिका दा जर्मनी दा मफम मंगा ले अदुना हाइरिबा मीसिंग सिगी लोन चटसे याम मानबा अदुना अइना हाइजगदौबदी ख्वाइदगी मरु ओइबसि मखोइना चाबगी सुमाइना चागदौबनी सी चारोइदौबनी हाइबचिंगबा मयाम लेगरे लोइना साजियन सुमाइ तौदौनी तुमना सुमाइ तौदौनी अवाब वाखलदि सुमाइ कोहनदौनी लई अदुदगी इरोइ लोइबदा करी तागेबो ख्वाइदगी मरु ओइबा पोरसि करियाने तारकेबो मयाम पुनबसे मसि यूनिवर्सल ट्रुथ नि हाय करी नोइबो अखोय मयाम पुंझलगा मानव वाखल लोइना नुंसीनना पुल्लिबसे मसी अखोयगी पुंसी सांगदो हले मसी रिसर्च तौदा साइकोलॉजिस्ट सिंग हायरबनी लोइना सुमाइना हाय मोइना क्वेश्चन तवे अखोयगी चाही चाम पुंसीब मीसिंग सिगी वारी लेउबियोबा मतोम द तोंगान लेबा मियोय चाही चाम सुबा मी लेरमोयबा in isolation de laiba mi di chahi chama punsiro he basine bahairis madudai do chama punsiram bataraga di sithigala da phawbugum bari sini moi hais maram di oi thokti heba chahi chama punsira ba mi se mi loinari bane ba loina gan ba mi oi da tawi hai bani masigi khudam ama scientist amna puthoki nurse kanglup amada nurse tangkhai amada mayam du ki tangkhai amada lei dhalle mayumda gamla ada kaida lei asugya masinoi thadong ni hadna the gamla singdugi lei mayam dugi tangkhai amadi matom de hingje senoi thado eba ada kamai tokebo nurse hairi ba lei panaba lei bu senari ba yokhali ba sihandri ba kangbu dugi nursing gi masado hena phayeba lei senada ba kangbu dugi yengnabada nurse group ani thoim neba kangbu mana lei di lei raga senandaba kangbu mana lei raga senanba nurse kangbu mana ana lei bu senari ba kangbu du hena punsi ba na ye bu yaw bu wali haiba aduna disi lei gi wari neba lei ga mi ga nakshan rubai wani attachment gi wani isolation lei tabagi wani adu wardi mi ga nakshan adi kamai toktare sini aduna ai puna bapu ai wafam si thamjaraga amona noluk chali puna mu thagasari नुंगाइजै अखोइगी पुनसिगी सिंथाना मांगोइना खरबा अदुगा सुंबा अराव कुमैगी मरक्ता तिनबदा वाना थोबा डॉक्टर ना माके पुंगनी वारोन खर पिबिरंबा हन्ना थागतचरी अखोइगी सैरेंग सैदिन्नबा सि हौजिक्ति लोयरबनिना सैदिन मपुना माके वाहे अमा निदंग थंबिनबा हाइजरी अदुगा लोइनना ममांगदसु हाना हाइजखिबा अखोइगी सैरेंग सैदिन्नबा सि ममांगददि
strawberry gi mafam da tawjakhibani na ngasi su adom na pambiragadi nakan gi counter si dagi lobi bi yagani haina haijari Panggaling sinbiriba asigi Thouram mapu amadi asigi Thoubal ki Seireng asida leng sinbi lakpiriba aduga Seireng Sheidinnaba yaupiba amadi baitis punang poi han pe kai phunu jari tasengna makki ngasigi Seireng asi aidi ahan basu ahan bani Thoubal ki Seireng yaujabase aduga pulapna mi se engonda phangjabada 28 ni ngasi participate tong bikibase aduga maru aina magi phongdok ngwa mot oiraga su hojik thokliba tha dara sangchelak lawa begi conflict haiba tare hojik mangda tare problem sigi maramda net aduga plus nature ga punchalaga iba Seireng na ayamba oina tawi aina ming oina thoidokna panjadragasu makoina irakpa Seireng dugi mamingsing saktam si kanane yekani haibagumba nesar syawle plus ani tuna ibagi kanosi khoigi duet ki types da dum chali nesar si Thouram me hairaga aduga conflict si maning da he puchalapagi swabab sida oina loin tawi adu yum makta hairaga su adagi pari jada hai targasu advance ni nature si tharapa matamda khoigi yaning daba demand adik appeal puba aduga something karigumba khara porakhini lakhini haibagi ngaiba asigumba thimda yamba oina tawi aina ming amamta lokhat chadragasu khoigi maru aina ora totally khoigi nature da oina Seireng TV kiba asigi Thoubal sta Thoubal bu saithaduna Seireng TV kiba midi yam di haijariba aduna khadang helokolabada khoigi Rameswar sarung bangumba degi Sunita khoigi Sunita gumba Sanatumbi adegi khara yauri aina kanodi thoidongna kanodi kabwa bu khori khotpanina lokhatre maningda kanu khara su yawi thoidongna aduga purapuri khoigi kari haigani khoigi kanu se sahi ama haibasi 365 days numit chahum gong phumangani sida tha tarani thoina sabani tha tarani thoista final tha se 30 days na sabani 30 days sida ekoi ngasi se 15 tara manga soba tha sugi tangkai sida totally na mamangai aina sum khanjabada aina expect tawjabada mamangda tawgiba matamdadi conflict simayok na kidabanina ekoi totally khoigi nature sida natraga magi aningba kano phongdok numba atang soinam ge phongdok ngani haidana ai khanjai adumapu asukim adum mapung phai haina khalli adug magi aningba phongdok piraga su aina ngasai haijabaduni koi nature siga hadak duet oina le chatle duga punjanaraga kano ibagi kano sima adumak aina angjai thoidokna stage da khoina nungsiba adagi nokningba kapningba gi Seireng ti adumak mayam yaukre nokningba khatang aina hek panjarabada nokningba di khoigi amani khaktani ta brasamohon kumba adagi kanano haibiramisa samsundara kana makhoi amani kaptani adubu mapung wani yengba matamda kano se akoi pungsu surya haidana khanjai aduna akhoi ngasigi asigumba kano gi Thanil da thiba Seireng ase aigi motadi adumak mai pae haidana ai logjage aduga ngasagi Seireng sing adusu akhoi gi kano na takpirapadadi thambiramu aduga next ta akhoi karigumba madu phongtokpa ngamjanabagi kanodu kano pangthokpa ngamnanabadu honajagi haiduna hai aduna thibi kiba Seireng punamak loinamak asomda submit tawbinaba ai ningsingjari aigi oinadi thoidokna hainingai si leijadre aduna ai mayam su ingba khangbi da wabiramagani adu ai saida sum loisinjarage mayam umkana tharajari thank you
Thagachari Sheidin Mapuna Maki Waroi Sanwina Habiram Bagitamakta Lunana Haujikti Thouramasi Loisalak Kitanja Hair Yoksalakle Maruina Loisalagazu Presidengi Waron Di Tangai Padana Tataya the Banina President Waronsi Haibinaba Aduga Board of Tanks Punsan Binaba Asiki President Pampam Langa Lengsin Biri Baming when a Panjarbada was that like Muslim Manau Singana Waron Krat Haibinabani Sinjari. Nasigi Thouram Masida Tinbiriba Mayam Punamoku Ahad Nulukcheri. Kuigi Seidin Mapuna Nasi Thigiba Seireng Jingi Maramda Chawapama Yam Nitijana Bibikre Aduna Aina Tulu Pajaninga Legide Adubu Aina Puning the Pausaba Wai Amanidang Thank you Tangelabnina Matam Lujure Nasi Seireng Mayam Simanunda Akoi Seidin Mapuna Swai Bikre Phairengi Thabalda Sheidinnaba Kayam Biaure Adu nature gi mong da thabasu yauri aduga pendabagi mong da thabasu yauri adagi maruena ngasi gi Seireng sigi timse Manipuri tholiba irang sing sida base to wa adum Seireng na ayamba oi haina aina sum tajabada admaina legre adu sik thabal sina aing basi pore shanti pore adubu thabal sina ekoi Kano say Manipur Santi Purpong Guduri Bra, I have a Wankasu at the manager Hangi. Maramaduna. I think you say Imagilaman had not highway the so Kayana Hageda Quiggy Mamagilaman toned the Macha, Whello having it. I don't know Mamagilaman toned the Macha have the Agi Ijati Sigi Kanamhonabada Imalebashi Kanamhonabada, like we say. Fazana Matu Pantopong Gudribra Nambam to Ina Haiba Adumbasu Yauba Aduniana patriotic over the Gi Hausik Aquina Aquina Sita Rivida Saje Aquina Mubu Nuxiruba the Gi Sanja from Piruba Sangam Piruba the Gi Aquida Onkalapa Adumba Kudum Chata Cam Topa and the game of Popi Tarakpa Forest Napa Kotpa Adumutoma Mayam Zidagi Aquida Onkalaga Equida Etectorpa, a sinishing back Amzu, Equid Masida, Pangre, or Masi Seireng Mayam Sidadana, Aina Kazikasi, no Tawudile, Edobo, Imasi, Matam Lorni, Adanaina, Arubadana, Tamjani de Nasigi Seireng, Seireng Mayam se, Seidin Mabu, the Swabi Cre, Yam the quality level Seireng Actini, High and Ivy Grey, Shamaktazu, the minor Pausi, Adanaina, Hijagadaba, Amadi. Seireng Singasina usually present the situation say must depict our guide say Taraga even I am Ovenina. I couldn't masi Sukshodana the publication to Highway I could link the bar period woman and Lobiraga Seireng Singasi Lariki form the Prasada Pahanba Namnavidamta when I'm Nasi have a white Shajage Aduga I want the Takura Pugimatungina. Ngasi function asigi mayam lengbirapa mi punupu amata sitadana kogi Manipurisahityasamiti gi taraptagi koi thagatchabadu phongdokseri aduna mayam punumuku aroi boina thagatcharaga aigi waisi wai khar pijabasi matang silojage jai hind Thagachari Nasigi Sugumba Seireng Sheidinnaba si President gi ayaba logjaraga amadi tabiriba khwai punamak discovery Kangleipak pusu tabiriba punamak pu amuhana thagatchaba phongdokchaba loina mathangi asigumba Phairengi Thabalda mohana tamin si haba pham thamjaraga punamak tagi birai logjari punamak pu amuhana khurumjari Kadang jangan strawberry dong pilih. Strawberry.